Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Республикӕйы гуманитарон программӕтӕ куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, цӕрджытӕн цавӕр ӕххуысы гӕнӕнтӕ ис, ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл Дзанайты Барис ныхас кодта Уӕрӕсейы Сырх Дзуары минӕвӕрттимӕ кусӕг фембӕлды рӕстӕг. Куыстуат фармацияйы архайд фӕуӕрӕхдӕр ӕмӕ фӕхъомысджындӕр. Национ проекты архайды руаджы куыстуатӕн ног гӕнӕнтӕ фӕзынд. Бӕстондӕр радзурдзыстӕм. Джайв, ча-ча-ча, самбо. Стъараполы аив спортивон кӕфтыты ерысты цӕгатирыстойнаг къорд «Фантазия» ӕппӕты хуыздӕр разынд, бӕлвырддӕр, чысыл фӕстӕдӕр. Республикӕйы тӕссаг оперативон уавӕры тыххӕй Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрад фӕтынгдӕр кодта ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Сыхаг регионтимӕ административон арӕнты контролон-уадзӕн пункты рад хӕссынц пъӕлицӕйы уӕлӕмхасӕн къордтӕ. Фӕсидтысты Уӕрӕсейы гвардийы республикон кусджытӕм дӕр. Уӕдӕ фӕндӕгтыл сӕрмагонд постты дӕр барадхъахъхъӕнджыты нымӕц фӕдывӕр. Уыдон лӕмбынӕг кӕсынц хӕдтулгӕтӕ ӕмӕ адӕммӕ, хъахъхъӕнынц инфраструктурӕйы вазыгджын объекттӕ, адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, ахӕм бынӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ. Ӕдасдзинадимӕ баст мадзӕлттӕ фӕуыдзысты сӕрмагонд уынаффӕйы фӕстӕ. Нӕ иннӕ хабӕрттӕм. Республикӕйы хицауады сӕрдар Дзанайты Барис фембӕлд Уӕрӕсейы Сырх Дзуары сӕрдар Павел Савчукимӕ. Ӕмбырды архайдта вице-премьер Александр Реутов ӕмӕ организацийы регионалон хайады сӕрдар Хъуысаты Иринӕ. Сырх Дзуары размӕ ахсджиаг хӕс ӕвӕрд ис. Йӕ хӕрзаудӕн историйыл цӕуы 155 азы. Бархионтӕ ӕмӕ активисттӕ балӕууынц ӕххуысцух адӕмы фарсмӕ. Хицауадимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ ахадынц социалон ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады къабӕзтыл. Премьер-министр зӕрдӕ бавӕрдта, республикӕ дарддӕр дӕр организацийӕн ӕххуыс кӕндзӕн йӕ хорз хъуыддӕгты фӕдыл. Так как сегодня региональное отделение наше, с ваших слов, оно, наверное, одно из лучших на Северном Кавказе, что приятно слышать. Поэтому скажу так, у нас республика именно нацелена на добрые дела, она у нас многонациональная, многоконфессиональная, живут добрые и порядочные люди. Так и должно быть, потому что люди, которые проживают на этих территориях, они имеют такой особый, мне кажется, ген какой-то, ну, да. когда они готовы не просто помогать когда-то, а они хотят, это смысл их жизни, это помощь другим людям. И поэтому, наверное, активно движение Красного Креста и на Северном Кавказе так активно развивается. Мы со своей стороны стараемся максимально их поддержать. Национ проект «Демографии» программа «Спорт. Норма жизни» фӕлгӕты Дзӕуджыхъӕуы аразынц футболон манеж ӕмӕ физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс. Хъуамӕ срӕвдз уой фидӕны азы кӕронмӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы радзырдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Аразджытӕ бындурӕвӕрӕн куыстытӕ райдыдтой. Физкультурон комплексы бассейн уыдзӕн фӕндзай метры дӕргъӕн, трибунӕты та дзы уыдзӕн 600 бынаты. Хъӕбысхӕсты ӕмӕ стъол теннисӕй хъазыны залтӕ дӕр дзы сараздзысты. Бӕстыхайы фарсмӕ сырӕздзӕн манеж футболон фӕзимӕ ӕмӕ уазджытӕн бынӕттимӕ. Уымӕй уӕлдай ма дзы уыдзӕн шахмӕттӕй хъазыны клуб, конференцитӕ аразӕн зал, тренерты, тӕрхонгӕнджыты ӕмӕ дохтырты уӕттӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй сӕйраг нысан у спорты рӕзтӕн ӕппӕт хъӕугӕ уавӕртӕ скӕнын, стӕй фылдӕр адӕмы ӕнӕниз царды уагмӕ ӕмхиц кӕнын. Иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзауты ныййарджытӕ радтой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕн уырыссаг ӕвзагӕй. Мадзал ацыд «Сдаем вместе день сдачи ЕГЭ родителями», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Сарӕзтой йӕ ахуырад ӕмӕ наукӕмӕ цӕстдарды федералон службӕйы хъӕппӕрисӕй. Мартъийы акци сӕххӕст кодтой республикӕйы алы районы дӕр. Сӕ зонындзинӕдтӕ сбӕрӕг кодтой 450 адӕймаджы. Мадзалы сӕйраг нысан у рауагъдонты ӕмӕ ныййарджыты тыхст иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнты рӕстӕг фӕкъаддӕр кӕнын, уыимӕ ӕхсӕнад базонгӕ кӕнын фӕлварӕны процедурӕимӕ. Самый важный вопрос – это психологическая подготовка наших детей. И тут родители играют особую роль. Конечно, есть волнение, с ним нужно обязательно справиться каждому выпускнику, потому что это, наверное, ну, залог успеха в том числе. Дети готовились 11 лет. Уверена, что на проходные баллы большинство детей, готовящихся к поступлению в высшие учебные заведения, справятся и смогут достигнуть результата, который они ожидают. Для нас, как для родителей, это очень важная акция, потому как всем нам предстоят переживания, и сегодня каждый родитель на себе может ощутить ту зону ответственности, которую будут нести наши дети в ближайшее время. Нас всех попросили оставить телефоны, и мы прошли с паспортами через металлоискатели, то есть всю процедуру ЕГЭ сегодня мы, как родители, ощутили на себе. Физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс «Клевер Спорт»-ы проект рахастой Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студентты размӕ. Сӕ хуыздӕрты сын куыстмӕ райсдзысты. Нырыккон бӕстыхайы фӕзуат 6000 квадратон метры. Уыдзӕн дзы бирӕ фадӕттӕ бинонтимӕ баулӕфынӕн. Фитнес-клуб, бассейнтӕ, хъарм дзӕбӕхгӕнӕндӕттимӕ хинайӕн бынӕттӕ, абанатӕ, спа-процедурӕтӕ ӕмӕ сывӕллӕтты аквапарк. 100 куысты бынатӕй дзы фылдӕр уыдзӕн 40 000 сомӕй фылдӕр мыздимӕ. Комплекс саразынмӕ хъавынц Хӕдарцаты Аслӕнбеджы номыл уынджы. Хӕрдзты 50% ист ӕрцӕудзысты федералон ӕмӕ регионалон бюджетӕй. Иннӕ хай та ратдзӕн амалхъом адӕймаг Бердиаты Вадим. У нас есть обязательства социальной направленности на оказание, в частности, в нашем случае, оказание услуг бесплатных льготным категориям населения. То есть мы примерно просчитывали вот за 7 лет эксплуатации, в течение которых мы должны оказывать эти услуги, порядка 46 миллионов рублей на эту сумму будет оказано бесплатных услуг категориям населения. Объект должен быть введен в эксплуатацию в первой половине 2025 года, фактически полтора-два года на его реализацию сейчас. И, соответственно, никаких проблем ни с финансированием, ни со строительством пока мы не видим. Тугдадзинты центртӕ ӕмӕ ӕвзӕр низӕй рынчынты дзӕбӕхгӕнӕн медицинон уагдӕтты ифтонг ацы аз адарддӕр кӕндзысты. Бындуронӕй цалцӕггонд ӕрцӕудзысты Сырх Ходы фелсырон-акушерон пункт, Виноградная, Предгорная, Ногиры амбулаторитӕ. Куыстытӕ райдайдзысты Притеречное поселочы дӕр. Фыццаг ӕххуысы медицинон уагдӕттӕ сараздзысты хъӕутӕ Веселая, Люба Кондратенко ӕмӕ Павлодольская станицӕйы. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады национ проектмӕ гӕсгӕ фарон байгом амбулатори Хъарман-Сындзыхъӕуы ӕмӕ фелсырон-акушерон пункт Бехъаны. Ӕххӕстӕй сцалцӕг кодтой Кировы районы сӕйраг рынчындоны поликлиникон хайад. Уӕдӕ республикон клиникон рынчындоны бындурыл кусӕг тугдадзинты центры та сӕвӕрдтой МРТ-аппарат. Ахуырады национ проектыл ӕнцойгӕнгӕйӕ дӕр республикӕмӕ егъау нысӕнттӕ ис. Ныридӕгӕн Дзӕуджыхъӕу ӕмӕ Беслӕны цӕуы 550 бынатӕн скъолаты арӕзтад. Уымӕй уӕлдай Дзӕуджыхъӕуы амайынц 1100 бынатӕн скъола. Фӕнд ма кӕнынц 22 рӕзты тӕлмы байгом кӕнын. Районты скъолатӕй асты сифтонг кӕндзысты спортивон залтӕ. Ахуырадӕн аккаг уавӕртӕ. Октябрьскӕйы дыккӕгӕм скъола бындуронӕй цалцӕг кӕнынц. Бӕстыхайы куы самадтой, уӕдӕй нырмӕ дзы ахӕм егъау ивддзинӕдтӕ фыццаг хатт цӕуы. Тагъд рӕстӕджы скъоладзаутӕ ӕмӕ сӕ ахуыргӕнджытӕ бакъахдзӕф кӕндзысты райдзаст ноггонд скъолайы къӕсӕрӕй. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ ме мкусджыты ӕрмӕджы. Октябрьскӕйы дыккӕгӕм скъола 40 азы размӕ сарӕзтой. Бындуронӕй йӕ цалцӕг кӕнынц фыццаг хатт. Инженерон хызӕгтӕ иууылдӕр раивинаг уыдысты. Хӕрӕндоны уӕлдӕф сыгъдӕггӕнӕн дӕр ӕвзӕр уавӕры рагӕй уыд. Ныр фарста иуварсгонд ӕрцӕудзӕн. Куыстытӕм бавнӕлдтой фарон уалдзӕджы. Зӕронд ӕрмӕджытӕ иууылдӕр рафтыдтой, ӕрмӕст ма бӕстыхайы сӕрӕй гыццыл баззад райхалинаг. На данный момент мы приступаем к штукатурке третьего этажа. Все электромонтажные работы инсталлационно-технические на третьем этаже завершены. Мы спустились на второй, первый этажи. И на данный момент уже штукатурим третий этаж, штукатурим фасад, пищеблок и спортзал. И также наши люди, они проводят, монтируют, точнее, систему пожарной сигнализации, видеонаблюдения и локальную сеть. Ам 300 сывӕллонӕй фылдӕр ахуыр кӕны. Ахуыртӕ урӕд не рцыдысты. Скъоладзаутӕ цыдысты хъӕуы фыццӕгӕм скъоламӕ. Цалцӕг фӕнд кӕнынц августы кӕрон фӕуын. Все те меры, которые принимаются со стороны государства, это, напомню, федеральная программа модернизации школьных систем образования, они будут способствовать в первую очередь созданию безопасных условий, ну и также тому, что наши дети в такой современной инфраструктуре будут получать более качественное образование. А кроме того, что школа капитально ремонтируется и обновляется мебель, педагогический состав и директорский корпус еще проходят и повышение квалификации. Ацы бонты бындурон цалцӕг райдыдта регионы дыууын иу скъолайы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ афӕдзмӕ хъуамӕ сног кӕной 66 ахуырадон уагдоны. Ныртӕккӕ курдиӕттӕ цӕттӕ кӕнынц 2024-ӕм, 2025-ӕм азтӕм. Уыцы рӕстӕгмӕ нысангонд у 70 скъолайы рацарӕзт. Дзӕдзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Куыстуат «Фармация» хостӕ уадзы дохтыры сӕрмагонд фыстмӕ гӕсгӕ. Хъӕугӕ препараттӕй ифтонг кӕны льготӕйы хуызы сӕ чи исы, уыдоны дӕр. Специалисттӕ кондады цыд снывыл кодтой. Ӕрӕджы компани сси национ проекты архайӕг. Ныр фӕнд кӕнынц ног ӕмвӕзадмӕ рахизын. Фылдӕр хабӕрттӕ нӕ уацхӕссӕджы ӕрмӕджы. Гриппы ныхмӕ цӕттӕ ссад батухынц сӕрмагонд дзӕкъулты. Специалисттӕ сӕ цӕттӕ кӕнынц сӕхӕдӕг. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хостӕ конд сты ӕрмӕст пайдайаг ӕмӕ ахадгӕ буаргъӕдтӕй. Ацы хостӕ сӕ арӕх бацагурынц. Уымӕ гӕсгӕ куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕнӕрлӕугӕйӕ. Тут нужен опыт, чтобы мы успевали обслуживать все аптеки. Ацы куыстуат республикӕйы у иунӕг хостӕ дохтыры сӕрмагонд фыстмӕ гӕсгӕ кӕм цӕттӕ кӕнынц. Фармация ма препараттӕ ифтонг кӕны льготӕйы хуызы сӕ чи исы, уыдоны. Ӕрӕджы та куыстуат сси национ проект «Производительность труда»-йы фыццаг архайӕг регионы. Программӕйы сӕйраг нысан у куыстуӕттӕм фӕкӕсын, сӕ архайд сын нырыккон ӕууӕлтӕм гӕсгӕ фӕхъомысджындӕр кӕнын. Также планируется работа в области совершенствования логистики склада, снижение времени обработки заказов и доставки товаров со склада по аптечной сети. Куыстуатӕн баххуыс кӕндзысты компетенциты федералон центры специалисттӕ. Проекты райрӕзты рӕстӕг уыдзысты Цӕгат Ирыстоны. Первым у нас предприятием, который включился в проект, это организация «Фармация», акционерное общество. Мы сами были тоже на этом предприятии, были, ну, на самом деле прям приятно удивлены, что руководитель очень хочет развивать, хотя у них и так все хорошо с их аптечными сетями, но они хотят выходить на новый уровень, хотят повышать и качество обслуживания, и, ну, все свои системы хранения, и все они хотят развивать и улучшать. Республикӕйы промышленность ӕмӕ инвестициты министры хӕдивӕг Наталья Пехтеревайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ма ацы аз программӕмӕ бахӕсдзысты ноджы иу куыстуат. Фидӕны аз та федералон фӕрӕзты фӕрцы сӕ кондады гӕнӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты ноджы ӕхсӕз куыстуаты. Гӕззаты Зӕринӕ, Калоты Дзерассӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн радзырдтой сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджыты хъӕбатырдзинады тыххӕй. Бархионты батальонтӕ «Алания» ӕмӕ «Шторм Осетия»-йы ӕфсӕддонтӕ радзырдтой, не мзӕххонтӕ сӕхи куыд хъазуатонӕй ӕвдисынц тохы быдыры, уый. Сӕ ныхас рауад ӕргом ӕмӕ мидисджын. Студенттӕ базыдтой, цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц ӕфсӕддонтӕ. Бӕстӕйы ӕмӕ дунейы уавӕр куыд у салдӕттӕн гуманитарон ӕххуыс ӕрвитыны фарстаты тыххӕй. Университеты разамынд фӕнд кӕны ахӕм фембӕлдтытӕ афӕдзы дӕргъы фӕндзаймӕ ввахс кӕнын. Сӕ сӕйраг нысан у фӕсивӕды патриотон хъомылад. Сегодня так удачно получилось, если можно так сказать, что вот такое количество людей, проходящих службу, они здесь сейчас в отпуске. И мы воспользовались вот этой такой вот неожиданным таким сюрпризом и просто хотим организовать вот эту встречу. Я думаю, она должна быть максимально полезной и максимально насыщенной. Ну да, конечно, полезной, чтобы знали, почему столько молодежи из Осетии уехало в зону специальной военной операции, какие цели они там преследуют. Ну, чтобы молодежь вот из первых уст знала. Пансионат «Сосновая роща» кусы программа «Активное долголетие». Уый хуыздӕрдӕм ахады ацӕргӕ адӕмы ӕнӕниздзинад ӕмӕ царды хӕрзхъӕддзинадыл. Санаторийы сын сарӕзтой менталон арифметикӕимӕ базонгӕ уӕвыны ахуыртӕ. Уый руаджы къухтӕ ӕмӕ ӕнгуылдзтӕ лыстӕг куыстытӕм хуыздӕр фӕарӕхсынц. Сӕрымагъз дӕр хуыздӕр кусын райдайы. Уӕдӕ иу архайдыл сӕ хъуыдытӕ фылдӕр ӕнувыдӕй фӕдарынц. Уымӕй уӕлдай ма пенсионертӕ бийгӕ дӕр фӕкӕнынц. Стӕй сын фадат ис спортмӕ ӕмхиц уӕвынӕн дӕр. Ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц шахматты ӕмӕ шашкӕты турнирмӕ. Руки выполняют абсолютно разные математические там, операции, скажем так, и идет, опять же, развитие умственных способностей наших. Плюс мы развиваем не просто визуальную память, мы развиваем слуховую память, мы учим воспринимать пример на слух. Для того, чтобы, значит, любая реабилитация была эффективной, она должна быть комплексной. Мы приглашаем артистов, представителей театра, творческую интеллигенцию, проводим вечера отдыха, творческие встречи. Стъараполы крайы ерысты аив кӕфтытӕй Дзӕуджыхъӕуккаг къорд бацахста ӕппӕт пьедестал. Конкурсы фыццаг къӕпхӕны ӕрыгон кафджытӕ равдыстой хорз цӕттӕдзинад. Кафты базыртыл сфӕлдыстадон тохы бацыдысты ӕмӕ сӕ курдиатӕй барухс кодтой адӕмы ӕмӕ жюрийы зӕрдӕтӕ. Сӕ балцы тыххӕй бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Аив-джайв, Кубӕйӕ рацӕугӕ кафт ча-ча-ча, романтикон ӕмӕ туг чи змӕлын кӕны, уыцы самбо. Ацы чызджытӕ хуымӕтӕг кафтӕй рауайын кӕнынц ӕцӕг спектакль. Алы змӕлдмӕ дӕр лӕмбынӕг фӕкаст. Кафын фӕзы рӕдийӕн нӕй. Ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд аив спортивон кӕфтыты ерысты Стъараполы крайы бацахстой ӕппӕт пьедестал дӕр. Конкурсы ансамбль «Фантазия»-йӕн скодтой аккаг аргъ. Это им дает больше уверенности в себе. Они от турнира к турниру растут не только психологически, но также технически, потому что они видят, смотрят тех ребят, которые танцуют уже более высшие классы танцевания, более старше. Они знают, к чему им стремиться, это их подстегивает, мотивирует. Сывӕллӕтты цӕттӕдзинад хуыздӕрӕй-хуыздӕр кӕны. Сабиты уӕнгты змӕлдӕй райгонд сты сӕ хъомылгӕнджытӕ дӕр. Ӕрвылбоны репетициты сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынц. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фыццаджыдӕр хъӕуы ритм ӕрцахсын, хореографи банкъарын ӕмӕ къӕхты ӕвӕрд. Жюрийы уӕнгтӕ конкурсы аргъ кодтой ритм, темп, артистизм ӕмӕ ӕддаг бакастӕн. Рамбулын ӕнцон хъуыддаг нӕу, уӕлдайдӕр ныхмӕлӕуджыты ӕмвӕзад уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр куы кӕна, уӕд. Я очень долго готовилась, и я долго держала осанку, чтобы я красиво станцевала. Я бы хотела стать профессиональной танцоршей и выступать в разных городах. Хиуыл ууӕндын ӕмӕ размӕ тырнын уый у сӕйрагдӕр. Ныртӕккӕ коллектив дысфӕлдӕхтӕй хицӕттӕ кӕны Гран-прийы иннӕ къӕпхӕнмӕ. Ацӕудзӕн майы ӕмӕ ногӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕрыгон къорды уӕлахизмӕ. Брытъиаты Феликс, Гӕлӕбаты Аннӕ, Гаппуаты Хетӕг, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уый уыд нӕ равдысты фӕстаг ӕрмӕг. Нӕ программӕ кӕронмӕ рхӕццӕ. Дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.